Nya tayo ni Bombo Irish Pulido na imbag oras. Please come in with your report. May sa vehicular incident tinapasamak iti National Highway Barangay Tabok, San Juan, La Union, apakairamanan ti dua a behikulo. Daytoy driver iti motor amanagan Jomar Cruz i Carmelo agtawen 32 maestro ken residente iti Purok 4 Samara Arengay La Union kadwa iti backride na ani Leopoldo de la Cruz i Gakayan agtawan 30 maysa baro maestro ken residente iti Barangay Urbis Tondo San Juan La Union kabayatan na nabigbigmet iti driver iti Photon Centro a mini truck ani Lawrence Nicodino May sa Reho agtawan o patapulok at talo na asawaan may sa driver kan residente iti Barangay Kabarwan, Baknotan, La Union. May basar iti ni siya ng investigasyon ti San Juan Police Station, nagpadaalugan ket dumaldalyasat iti agpaabagatan a direksyon. Apama na makadanon iti lugar a nakapasamakan iti nasaong nga insidente, ti motor ket dagos a naglikko wenno nag-U-turn ket ditan akelat a naidong par iti sumasaro no alugan nga isu ti Photon Sentro may sa amin ni truck alugan. Gapoy ti daytoy ti driver ti motor ken ti backride na ket nagsagapa iti pannakadundunor ken dagos a naiturong ti may sa apribado a pagagasan dito syudad ti San Fernando La Union para itinan-anay apan nakatamang daytoy. Kabayatan ay naiturong mat ti driver ti mini truck iti Baknotan District Hospital para iti medical examination. Iti dua alugan ket nakailista ti agpada perdesyon nga awan pay ti pakabuklan agatad na. Dayta ti innak maydanon para iti Bombo Reports Afternoon Edition. Bombo Irish Pulido reporting para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Bueno, Bombo Irish, sumalisudak lang niya, sangka bastit niya, ititigar nga napasamak garod nga panagdinumpar niya, dita barangay Tabok niya, San Juan, La Union. So, daytoy ba nga nagmaneho iti motorsiklo, ket may sagarod nga maestro daytoy, Bombo Irish? Yes, sa Bombo Rudolph, may sa daytoy nga maestro. Ano, sa dino nga ta iti pagisursurwan na daytoy, Bombo Irish? Yes, Bombo Rudolph, dayta iti haan nga nadakamat iti police station Bombo Rudolph. When so as of today, Bombo Irish, kamusta nga ta dagitoy duwa, so nukit kitan tayo, sa sino ba iti umuna garod nga wino nya nga tanga rason nag-overtake ba daytoy motor, wino daytoy mini truck nga kunata garod nga overtake Bombo Irish? Yes, sa Bombo Rudolph, daytoy garod motor iti makuna nga ag-U-turn Bombo Raymond ay Bombo Rudolph. Okay na sa wen nag-U-turn daytoy nagmaneho iti motorsiklo, so dinagarod nga nakita daytoy mini truck nga adda iti dati sumungsungad nga mini truck Bombo Irish. Yes, Bombo Rudolph. Oo, so as of today, so kamusta mo tan dagiti ako na tayo nya daytoy nagmaneho iti mini truck anya ba iti nagsaritaan dagitoy duwa Bombo Irish? Yes, Bombo Rudolph, day tagaro ti intay palaanan ti dadumapay at detalye apakasiknan iti daytoy apasamak. O daytoy last Bombo Irish nya daytoy nagmaneho iti motorsiklo adda kaditi kadwana wenno awan Bombo Irish. Yes, Bombo Rudolph, ada iti kadwana ket may samot lang aytoy nga maestro. Oo, so kana sa wen daytoy kinakinalugan daytoy ket agpada nga duwa nga lalaki wenno may sa nga lalaki may sa babae Bombo Irish. Agpadada a lalaki Bombo Rudolph. Okay, nalawag garo daytoy Bombo Irish ya. So thank you so much ya. Pagyamana kiti tagarod nga damag nya manipod